oscn.net hin Oklahoma State Courts Network cin maw. Tua website ah va pai lecin pen tua ei case number tawh tua takah docket sungah va zong leng maw, ei bang ni ah ong man, bang hangah ong man, tua khit ciang palikte i mattan teng kimu thei, tua khit ciang ei appointment teng koi ni ah ni bang teng om maw, khan number bangzah ah zingsang nai bangzah kimu ding, tua khit ciang ei ရှေ့နေ pen kua, ei တရားသူကြီး pen kua ci, tua na zong ki-en thei maw. Ka min Pau Biak Suang Suangpi hi, kei pen tu laitakah Oklahoma Supreme Court pana ong khunpiuna tawh hih Tulsa County Courthouse ka Burmese interpreter a tu laitak na sem ing. Ei ang Burmese le Zomi a campaign sem ing. Ka sep zawh kum 3 sungah ka et ciang pen ei mite pen hih tamzaw pen hih zum vai tawh kisai a pen amau hih khatvei ciang lah lau lua, khatvei ciang lah ahi ding uh thei lo maw, khatvei ciang lah haksa pian ci tua lan tawh te mu kai ciangah hin kei lam pana koici hihsak leng hih liana khat bangci PSA maw, public service announcement tua lana hihsak leng bangci ei mipite a dom tampi a phatuam nading cih ngaihsutna tua tuni tua hun tongno khat ong gen nuam hi ngei. Hin a masa pen hih Oklahoma tawh kisai a Oklahoma zum court te i zum mi a paizia dan khat ong gen masa nuam ing. Hin mi khat pen Oklahoma court in tu laitak pen tamzaw hih Oklahoma sungah pen district court ci-in tua district court tampi ah pen tua district court sungah hih zum pen thum om maw. Khat pen district court, khat pen tua khit ciang civil court, tua khit ciang khat pen court of appeal ci tua teng thum om maw. Hin a masa pen district court hin tua pen a tamzaw ei mite i tua khit ciang hih bangci lay people te i a tamzaw maw, i vai teng i pianna maw hin tampi a dang nih bel a tampi kizang khol kei hin, tua takah pen hih nana traffic ticket khawng, tua khit ciang DUI, tua zukham a mawtaw khawl cih khawng maw, tua nana tua khit ciang hih innkuan vaite, tua khit ciang ta u le nau ta le pa tua nana vai a piang teng tua hih district court ah kihih. Tua khit ciang tua takah kipan tua district court ah kihih in tua takah thukim lohnate hi kei leh အစိုးရte i တရားသူကြီးte, judge te i ong sentence ciahnate maw, amau i ong thukhenate pen i lungkim kei leh tua appeal court, court of appeal ci tua takah kipai thei maw. Tua khit ciang a thumna pen civil court hin, civil court pen tua ciang pen hih ei le ei, bangci ei mi dang khat tawh maw, ei i lungkim lohna mi khat i တရားစွဲ ci ciang pen tua takah civil court ah kipai. Hin district court ciang pen ei tawh kumpi lamte tawh maw, hih တရားဥပဒေ na ချိုးဖောက် tawh kizui a pen, tua tawh kizui a hih district court ah kipai kha hi maw. Hin tua khit ciang tua district court ah i paina pen a pai pong pen a tuamtuam a om maw. Hin gentehna bang nang khat bangci palikten vai khat tawh ong man maw, ong man hi leh pen amau hih ong arrest maw, arrest in tua khit ciang ong book, book cih ciang pen na min teng, tua khit ciang nang i contact teng la, tua khit ciang nang pen thong sungah ong koih maw. Tua ong koih khit ciang pen ei lam pana bang kihih hiam cih leh amau lam pana hih tua thong sung pan i puak khit ciang arraignment kici. Tua arraignment pen ei i palikten bang hangah ong man maw, tua khit ciang hih kumpi lam pana bang teng tawh တရားစွဲ ci tua ရက်ချိန်း khat om maw, tua pen a court appointment maw, tua pen arraignment docket kici. Tua pen ong man khit ciang a masa cil a pen tua munah tua zum ah kipai kha maw. Hin tua takah zong pen bangci pai nih, paidan nih om maw. Pawlkhatte pen amau i a tuak, bangci a tuak တရားစွဲna a charge tawh kisai a maw. Hin pawlkhatte pen အာမခံ tawh zum တရားသူကြီးte tawh kimuh mah a amau အာမခံ tawh lut thei. Pawlkhatte ciang pen tua ni ah အာမခံ pia panin tua ni ciangah lut pan maw, tua dan khat zong om maw. Hin tua takah အာမခံ zong pen bond, Mangpau a bond kici in, tua bond zong pen bond thum om maw. Hin a masa pen cash bond kici in tua, hin tua cash bond zong pen အာမခံ maw. Hin hih thong sung pan na pusuakna, na pusuak nop leh tua အာမခံ kipia maw. Tua အာမခံ pen nang lam pana bangzah tatna in tawh kizui a maw. Hin nang i ကျူးလွန်တဲ့ ပြစ်မှု tua tawh kisai a, tua tawh kizui, tua khit ciang nang i ဝင်ငွေ tawh kizui a, tua takah pen တရားသူကြီး ten ong ဆုံးဖြတ် in nang pen hih အာမခံ bangzah tawh ong khah ing ei ci tua dan a kigen maw. Hin tua အာမခံ pen ei lam pana i piak zawh leh pen tua amakhan pia a kipusuak thei. Tua khit ciang en lam pana sum nei lo, sum kem lo hi le zong tua bondsman kici in amah hong hi, ei tanga hi tua dana agency maw, company ten amakhan hong hisak te om maw, tuate tawh kihih thei, tua pen surety bond kici maw. Tua khit ciang a thumna pen OR bond kici in, tua ciang pen tua bel sum bangmah piak kul lo. Kumpi ten tua khit ciang tia tu cin ten hong muangna tawh maw, kei pen hih na tai kei ning ei, hih vai khit cianga zum ah pelh lo teitei in hong pai kik ning ei ci tua thuciamna tawh pen tua teng bond thum om maw. Tua khat pen cash bond, tua pen tia tu cin ten hong piakna tawh kisai a, amakhan a vek a, a sum tanga, gentehna bang 2500 tawh amakhan a hong lut ning ei hong ci le pen, tua 2500 na nei le tua teng a vek a na piak le pen tua 2500 tawh kilut maw. Tua khit ciang tua tun pawlkhatte bang dollar 40000 kipia, amakhan kipia, tua pen zo lo maw, nei lo ai le, tua khit ciang u le naute zong hong huh thei lo hi le, tua amakhan a piate kiangah, bondsman te kiangah va kai in tua amau hong amakhan sak maw, tua pen surety bond ci. Tua khit ciang a thumna pen OR bond maw, OR bond i ci ciang pen bangmah sum piak kul lo, ei i hih county sungah omna suakta, tua khit ciang tai ding pen tai lo thei lo hi taka, amah pen amah i sipuai business teng pawlpi teng a vek a om ei ciang amah tai lo ding hi, tua hong um le kumpi ten tua dana hong pia thei. In tua sungah khatna pen, a nihna sungah kong cihna surety bond maw, hih bondsman amakhan te hong piakna pen tun bang ei lam pana dollar 40000 kumpi ten amakhan tawh hong pusuaksak. In ei ang pen en la tua 40000 nei lo ei ciang amau ei tanga hong piaksak maw. Tua hong piaksak ciang pen en 10% kipia maw. 10%, 40000, 10% ei cianga 40000 kipia maw. Tua 40000 pen non-refundable. Tua amau i service na zat le amau non-refundable a tua hong pia. In tua amau kiang pana hi dana cosign ci khawng, tua khit ciang nang i inn leisa, nang i property value ci tawh maw, tua teng a vek a amau na ciapteh dingin tua dana amau nang tanga hong amakhan ei cianga nang, gentehna bang nang na tai le pen tua amakhan tawh, amakhan kisum ding maw, amakhan kisum ding ei cianga a sum ding ding pen kumpi kianga 40000 tawh amakhan ei cianga tua 40000 pen sum ding, amau na pia ding, en lam pana ei na tai ei cianga maw, tua dan khawng zong om hin. Tua amakhante pen bangmah bangci lunghimawh kul lo, bang hiam cih leh i vai teng a vek a man taka hih, tua khit ciang tia tu cite zumte i hong sung phiatchiat dana hoih takin mang le pen tua teng pen a vek a kingah kik maw. In tua bel hong kihna pak maw, bang hiam cih leh pawlkhatte pen hi dana vai tuakin tua khit ciang tai ci khawng tua dan om ei cianga tua a tai lo nadinga tua sum tawh hong pia hin. Tua amakhan teng tawh kipia hin, tua amakhan tawh kilut sungah zong pen pawlkhatte pen condition, terms and conditions tawh kikhah maw. In pawlkhatte pen sumtang tawh bek mansak maw. A yang tua sanga a sang pian maw, hih piamuh a linat maw. Bangci a khauh pai piante pen pawlkhatte pen hih i theihsa mah banga khe khawngah thuah ci khawng, tua khit ciang mawtaw sungah thuah ci khawng maw. Tua dana terms and conditions te tawh kikhah. In tua khat, tua khit ciang a sung penpen tu ciangciang dong ba Pasian hehpihna tawh ei mite lakah bel mu keng maw. Hin tia tu cin tua dana bond tawh pia lo maw, tua dan khawng zong om maw. Ei ang tu ciangciang bel Pasian hehpihna tawh tia tu cite zong dik mahmah lel ei cianga amau hih amakhan pia, tua khit ciang a suk piante bel hi dana ankle monitor, tua khit ciang hih bangci IID ci maw, mawtaw sungah tua thuahnate tawh tua dana kipaisak hi. In tua amakhan teng tawh kipia maw, tua nihna. In tua khit ciang tua teng tawh in nang yong ya ching arraignment maw, tua na ka cih tua arraignment ah hong kipusuak. In tua takah, tua takah pen i vai teng pen, tua takah pen ko tawh kimu kha ta maw, ko pen hi takah Tulsa County ah interpreter campaign ah kisem kai ciang maw. Mangpau na theih kei leh ko lam pana i kumpite kiangah na gen lecin kei campaign kisam hi. A tamzaw bel amau lam pana thei pah maw, thei pah ei ciangah amau hi ko dana hi kumpi i tayo i ti ma piu tua dante kote hong kawmsak pah maw, no a ding bangmah lunghimawh kul lo, kumpiten no tangah hong koihsak, tuate tawh ko tawh hong kimu kha maw. In tua tawh ko kimu kha in tua ni a tia tu citen nang i ya pain khuin teng tua khit ciang palikten bang nia hong man ci, tua khit ciang nang i koici pai dan ding teng pen tua ni a tia tu citen a hun sungah hong pia maw. Hin tua pen arraignment docket kici in. Tua hin tua takah pen nang i case number khawng ki assign pah maw. Hin case number pen a tamzaw pen CM, case of misdemeanor kici maw. Misdemeanor ci ciang pen bangci a poimaw lo maw. A yang bangci a poimaw lo, piamuh a teiza, a poimaw lo tua dante kipia. Tua khit ciang CF, Tua ciang pen felony kici in maw. Hin misdemeanor pen hi takah felony pen tua sanga lian zaw maw. Misdemeanor case te pen kum 1, tua khit ciang kum 1 sanga a tawm zaw piatdante kipiat maw, thong sungah kikoih thei. Tua khit ciang felony te pen kum 1, tua khit ciang kum 1 a kipan, tua khit ciang kum 1 sanga a tam zaw maw, thong sungah kikoih thei. Ahi kei leh sum, ahi kei leh lah hih community service maw, bangci mipite a ding hoih nadinga maw, tua dana piatdan maw kicah thei maw. In tua hin tua CMCF ci case a hong kisuak pah ding ahi ve. Tua sunglam pana hih tukuma na hih a pia, tua khit ciang CM 26 ci, khatvei ciang 25, 24 maw, tua ciang bel a pianna kum maw, tun bang tukuma nang tua dana palikten hong man mah hileh CM 26 ci tua dana hong man pah ding. A nungkum hileh 2025 ciang CM 25 ci tua dana hong koih ding. Tua khit ciang a case number pen hih a nung tua CM 26, tua khit ciang a nung mal li mal thum khong om maw, tua bel a serial number dana maw kipai hin tua bel tua dana om. In tua teng zong pen hih website sungah zong maw kizong thei tua oscn.net hin Oklahoma State Courts Network cin maw. Tua website ah va pai lecin pen tua ei case number tawh tua takah docket sungah va zong leng maw, ei bang ni ah hong man, bang hangah hong man, tua khit ciang palikte i matdan teng kimu thei, tua khit ciang ei appointment teng koi ni ah ni bang teng om maw, a khan number bangzah ah, zingsang nai bangzah kimu ding, tua khit ciang ei sini pen kua, ei theology pen kua ci, tua dana zong ki-en thei maw. In tua dana a tuamtuam zong hih thei. Hin tua ni ah pen ko campaign te tawh hong kimu in ko kam hong phensak, kam hong phensak in tua, hin tua ni ah pen nang i ya pai khun teng theology ten hong gen maw, nang pen hih case teng pen nang lam pana mawh thum maw, plea ci maw, ei lam pana thu tinpiah maw, ဝန်ခံချက် maw, ဝန်ခံချက် thum nei kihih thei, လျှောက်တင်ချက် maw, လျှောက်လွှာချက်, လျှောက်ခံချက်, tua ni ah pen ei lam pana လျှောက်ခံချက် cin thum kinei maw, khat pen guilty plea, hin tua pen ei lam pana mawh mah ing, sem mah ing ci tua khat om maw, tua khit ciang nih pen not guilty, ken mawh keng ei, hin tua khit ciang a thumna pen no contest kici maw, no contest ci ciang pen ken kei lam pana sem in zong ci keng, sem lo in zong ci keng, a yang no tua dana sem in cin le bel, sem le cin le zong hong piatin thei ci tua maw, no contest, ken lam pana bangmah niang nuam keng ci maw, tua dana tua teng plea thum teng kihih thei. Hin a tamzaw bel hih sini te tawh i kipai ciang bel no contest tua dana kitamzaw maw, hin guilty pen 80% khong maw, hin 100%, 90% khong bel no contest a tamzaw maw, hin not guilty ci ciang pen ei lam pana ken mawh keng maw, tua pen kinial la maw, hin tua dan bel tamzaw tam kei maw, hin tua dana a thum teng tua dana nang i ya pai khun teng theology dana hong gen, hong gen khit ciang tua a taka nang in ဆုံးဖြတ်ချက် tawh kizui a pen ei zum pai dan pen sawt thei, sau thei, tom thei maw. In guilty ci pah lecin bel tua taka guilty ci lecin kumpi lam tena tua hi leh tua taka zong i pai ding nih om maw, nih, hin nang i case tawh kisai a, nang i case pen a lian lua hi kei leh tua ni a, tua mun mah a maw, judge te kiangah nang petition a gen thei maw, tuni mah an ken tuni mah a guilty, plead guilty hi nuam ing tua dana na cih leh pen theology ten nang i case tawh pen tua a lian lua kei leh bel tua ni mah a, tua hi leh nang mawh ci maw, tua hi leh ok, mawh hi ngei, tua hi leh nang piatdan hong pia pah ni ngei ci, tua dana thu hong khen pah ni ngei ci, tua teng tawh i vai teng man maw, tua dana kiman thei. In a yang tua taka bangci nang i case tua dana na ci yang case theology in nang i case bel lian zaw, tua hi cianga phamawh, lem kei maw, khatvei hong pai kik lai in tua dana i cih ciang pen tua kipan tua taka ei mite i buaina pen tua taka kipan maw, bang hiam cih leh pawlkhatte pen hih theology ten amah ei ya pai khun teng i gen, hong gensak maw, tua taka pen tua dana ka cih tua plea maw, tua teng thum nei thei. Tua khit ciang a khat pen tia sini pen kawm thei, kawm lo thei. Sini na kawm zawh kei leh nang le nang a, nang le nang ki represent thei maw, nang le nang a, nang tanga nang na kiding thei maw, tua dan zong kihih thei. Tua taka ciang pen ei pen bangci kipatau zaw maw, in koici hi ding thei lo maw. Ei yang tua zong phamawh lo maw, a tamzaw bel sini kikawm. Hin sini kawm kei leng dana ka cih mah banga tua muna ei lam pana plead guilty maw, ei lam pan mawh mah ing ci pah. In theology te tawh hong lakhan leh bel tua ni a i vai man maw, sini zong kawm kul lo maw. Ei yang tua ni a theology in nong a hong lakhan keng maw, khatvei a hih lai ni, tua khatvei tua dana hih leh bel nang sini na kawm kul ta maw. In sini zong na kawm ding pen tua taka Tua gei a maw shin teng tampi tua khan sungah lut le cin hih a ding teng tawh teng maw, hih lamah hi le courtroom sungah pen bangci court staff te i tunna om, tua takah a ding teng pen shin teng hi pah lian maw. In tuate kiangah khat peuhpeuh kiangah nang va dong thei maw. In kei pen hih takah traffic ticket khawng, tua khit ciang DUI khawng hi ngei, tua ciang nang bangzah hong la ding na hia ci, tua dan a shin teng kidong thei maw. Tua dan a bangci sumtan nai lo shin kawm thei lo bang hi leh pen, tua takah a mai a shin te, tiatuci te i tunna a mai a maw, pauper affidavit cin, tua takah tua laidal kila in, tua laidal ah pen ei i contact information, tua khit ciang ei i naitha, ei i company, tua khit ciang ei i paisai mu maw, mawtaw inn, tua khit ciang mortgage bangzah, insurance bangzah ci tua teng a vek a at ding maw. Khit ciang tua ni mah a tiatuci ten bang ni ah hong pai kik o, nang i case pen kigong kik ni ci tua dan a khat tua arraignment hi, tua khit ciang sounding docket maw, sounding docket hi tua takah kipai kik maw. In tua sounding docket ah pen tua dan a na tin na file teng pen kumpi tiatuci ten hong en maw, hong en in tua, aw hih pen nang i naitha pen tawm ei maw, tua hi ciang a shin nang kawm zo kei ni teh, tua hi ciang a kumpi lam pan a hong piak shin maw, tuate pen a kha meh hin, tua pen nang i case a man teng maw, amau hong tavuan uh pah ding hin. Kumpi lam pan a hong koih ei ciang a bel amau zong tua dan a case assign pen kitam ei ciang a khatvei ciang hong a tei zai a maw, hong en man lo, tua khit ciang bangci i sa tuai zong haksa maw, a yang bel om lo sang a bel lem zaw maw, hin tua dan a hin, tua khit ciang a dang a hi nang le nang na kawm zong zong kingah maw, tua dan a kawm hin, shin kawm kei, shin kawm leng bang le lem zaw maw, tua dan a ken bang hong cianpih nuam ing. Hin tua khit ciang tua takah pen na naitha tam lua ei, tiatuci in na naitha tam zaw, hin tua ciang hong deny ing ci le sa, tua shin ei le i kawm ding hin, dena ka cih mah bang a, tua takah a tansi shin te kiangah maw, va dong thei, tua dan a hin. Tua a nihna maw, tua pen arraignment hin, tua arraignment khit ciang pen, tua dan a preliminary hearing kipai maw, preliminary hearing, tua arraignment sungah pen tamzaw pen shin tawh kipai le pen shin te pen tua preliminary hearing pen amau hong cawhsak maw, tua zong pen ei lam pan a, ei tengna tawh en lam pan a ki waive maw, waive cih ciang pen tua hih nawn lo maw, kinial thei. Tamzaw bel shin ten hong nialsak maw, bang hiam cih leh tua takah hih leng pen khatna pen amau court ah record ah lut pah ding maw, lut pah ding ahih ciang a, tua takah lut pah ding ahih ciang a, nang i genna teng a vek a pen ki aw kikhum, ca lai tawh kiciapteh ahih ciang a, tua takah paukhial, genkhial, tua khit ciang nang i matan teng a vek a zong ding ahih ciang a, tua tak pan a ei a mu pen bangci zawh ding pen ya khai nong ne zaw maw. Khat pen tua record kician maw, a masa pen khat pen record kician, bang hiam cih leh ei tua a pianna, ei hong kimanna thu pen a vek a amau shin tawh, tua khit ciang asoya shin maw, asoya shin pen amau pen tua tate thauthau te hong zong ta ding maw, tua pen khat. Tua khit ciang a nihna pen hong zongna pen ciaptehna kinei maw, tua khit ciang amau le amau zong hong dong ta ding, ei lam pan zong kidawng ta maw, tua ahih ciang a ei lam pan a genkhial paukhial khawng hi leh pen ei a ding na maw, kina ahih ciang a tua nih om. Tua khit ciang a thumna pen hih kumpi lamte pen hih dan a amau case pen tam lua ahih ciang a amau a ding pen a baih nading a maw, en hihsak leng pen amau zong hong ta ngiam uh maw, bang hiam cih leh a tung pek a nang amau buaisak lo ci ding maw, buaisak lo ci lo dia, hin nang lam pan a ken mawh mai ci pah le ci, amau a ding pen nasep zong tawm pah maw, tua ahih ciang a hin tua teng thum kumpi lam pan a a lo tata maw, hin tua a lo tata ahih ciang a, hin tua teng thum hang a pen hih shin ten a tamzaw pen preliminary hearing pen waive kici maw, hin hihsak lo maw, tua sang a ei lam pan a i shin ten tawh tua mai ya ching mah a maw, ei le ei kikum maw, i shin ten preliminary hearing pen waive ni, hih kei ni maw, tiatuci ten hong dong ciang a guilty ahih kei leh la no contest maw, tua dan a hih ding ci amau i gen dan ding teng, tua khit ciang a thu teng hoih takin hong siam ciang in teh. In tua dan a shin te tawh i kikup khit ciang a mai ya ching maw, tua tak a ciang pen motion sentence kici maw, tua ni ciang pen i thu hong khen ta maw, hong khen ta. In tua dan a hih tua ciang a en laidal teng maw, tua dan a preliminary hearing pen ko hih nawn lo ding hi cin zong, tua zong pen lai khat tawh lamet kithuah in kipia. Tua ciang a tua ni ciang pen amau hong bangci hong gen maw, hong gen in nang i laidal teng sim in amau lam pan a, okay, amau i lam pan a mi khempeuh a dot maw, tua pen bang hiam cih leh hih laidal pen nang a vek a na tel mah hiam, nang i shin te tawh na kiho khin hiam ci, tua hong dong maw. Tua khit ciang a nihna pen tu laitak zatui zakha na zang hiam, tua hang a bangci na ngaihsutna a siang lo ding khawng hong nawngkaisak ding om hiam, tua dan a hong dong. Tua khit ciang a thumna pen nang i hih dan a lamet tho ding pen kua in ong kamciam hi kei leh ong chingchauh maw, tua dan a a tin a dam a ong hih khong om na ci tua teng thum pen amau taung wudi a ong dong maw. Tua teng khit ciang ong dong khit ciang tua hi leh hih laitel teng nang tel hi leh tua nang lak dai lang pen ken ong lakkhan ing. Tua ong lakkhan kai ciang a zinglam ciang na lungsim na lai kik leh ngaih thei, lai thei nawn lo. Tua khit ciang hih a kipan tuni laitel na tin ni a kipan kong lakkhan ni a kipan ni 10 sunga na lungsim a lai leh tua sunga a vak a bangci nang laitel, nang i case pen nang i guilty plea pen maw, guilty maw guilty lo tua zong pen na lai nop leh ni 10 sunga hih lai thei ci nang i ngah ya pan khuen khuen i den amau ong gen ding maw. Tua khit ciang tua hih tua dan a ong lakkhan ding, ong lakkhan khit ciang amau nong ciamteh ding. Tua khit ciang tua hi leh nang i tua ngahna tua pen thukhen manten amau sin ciah ong ciah maw. Tua hi leh nang pen hih zum, hih vai a zum tawh kisai a sum bei teng nang lam pan a payment teng pia ding. Tua khit ciang nang i na tuak vai tawh kisai a bangci thong khong, thong ah bangzah, kum bangzah, ni bangzah tua dan khong om. Tua na form teng na teng khit ciang a thukhen mangten amau lam pan a okay nang pen probation tawh ong khah ni ngei. Ahi kei leh lah bangci community service ah ong khah ni, hi kei leh lah thong ah ong khah ni ngei ci tua dan khong a. Tua khit ciang khatvei ciang zong hih fine maw, sum tawh yawji tawh tua dan a ong pia maw. Hin probation ong ci ciang a pen kumpi lam pan a ong et cik maw. Tua dan a hin khatvei ciang a bangci hih vai a siang mateng nang lam pan a vai a dang khat maw, palik ten a thak a ong man lo ding. Tua khit ciang zatui khong a sit kul leh sit ding. Tua khit ciang bangci ei i police officer te kiang maw, officer te kiang ah report den ding maw, tua dan khong tawh kihih maw. In tua teng a vak amau ong gen ding, tua teng a vak a na sian khit leh mai kum hih kun ciang hih ni ciang kimu kik ni. Tua teng sunga nang a bangmah na hi lo, tua khit ciang nang i upama tindan khong ong khahsak lai ding maw. Tindan khong hoih takin na kah a na man leh pen tua tak a nang i charge maw, ong tia sawina teng pen a vak a beisak ning ci tua dan a ong gen ding maw. Tua dan a om in tua pen a thukhenna hi ta maw. Tua thukhenna zong pen dena ka cih mah banga misdemeanor case maw, hi dena tatsiatna lel bek maw. Tua dan tawh hi level i tuak tawh, i hih, i seh, i tat tawh kizui a kum 1 pan a a tawm zaw maw, tua pidan kichah thei. Tua khit ciang felony, felony ci ciang pen vai lian zaw maw. Hin tua zinglam a nang DUI mi hih ngeisa, tua pen tum pen a nih veina, a thum veina ahi kei leh lah hih US a pen innkuan, tua khit ciang nau, tanau teng maw, minor child te, tua khit ciang zi, innkuan te maw, tua dan a hih domestic abuse ci dan khong tua pen kithupisak mahmah hi ciang a, tua dan case khong zinglam a na ngei ngei, tua khit ciang ahi kei leh lah tun pen na hih ciang lah ahi hang pen tua na hih na vai pen hih innkuante khutpa, khutzang khezangna maw, tua khit ciang ahi kei leh lah naupang teng mai ah gen cihna khong tua dan khong ahi level amau felony ah ong koih pah maw. Hin tua, hin a tamzaw bel hih misdemeanor case pen nang nih vei thum vei khong hih kha, tua hi leh pen felony ong kisuak maw. Tua felony hi leh pen amau kum 1 pan a kipan kum 7 ciang tua dan a thong sungah ong koih thei maw. Tua ong sentence ding hi. In tua dan a bangci yawji ngui teng ong kipia maw, yawji ngui teng ong kichah matsak in tua yawji ngui teng pen ei lam pan a sum i nei leh payment a ki set up thei, kipia thei, tua khit ciang sum i nei kei leh lah hi dan a community service maw, in amau i ong sawn late a kisem thei, tua dan a kipia thei maw, tua dan a om in. Tua khit ciang hih amau ya cheng khat ong pia kik maw, tua bel tua hih tuma kum 2 khit ciang, kum 3 khit ciang, tua dan a kum 1 khit ciang ong pai kik in, tua ni ciang pen nang i hih case tawh kisai a nang i charge maw, ong tia sawina teng a vek a beisak ning ci, tua dan a hin tua dan a mai a ong ya cheng pia kik maw, tua sunga teng ei lam pan a hoih takin om ding, palik ten ong man lo ding, tua khit ciang mawhna, tua dan a hoih tak a sawl teng hoih tak a sem ding, tua teng hi leh tua ni ciang kimu dingin, nang i amau congratulation, nang i case teng pen a vak a na charge teng pen siang hi ci, tua dan a ong mansak maw. A yang khat a pen a tamzaw pen zong hih kithei lo maw. Hin tua pen nang i charge maw, nang i ong mau i ong tia sawina bek a beisak hin palik ten ong man ngei ci pen tua pen record khat ong maw. Tua pen nang i social tawh tua a dang khat a tamzaw zong kithei lo maw. Tua ei pen a charge tawh man, a charge pen bei ci ei ciang a tua teng tawh i lungdam maw. A yang khat pen palik ten ong man ngei ci record bel om e. Tua record pen bang hiam, bang ciang ciang ong pui kik hiam ci leh, a dang khat a vai a palik ten ong man kik hi leh pen tua hi la, aw, hih pen, hih pa pen zinglam a kiman kik hi ci. Tua ciangah en kingaihsun ta maw. Zinglam a la တရားသူကြီး ten ka charge teng bei ta hi lo maw, ka case teng bei ta hi lo maw, mansak hi lo maw, bang dia ong daw kik a hia ci. Tua pen a charge teng a bei hang pen na record pen bei lo maw, na record pen om lai. Tua record bei ding a pen khat pen kisiau kul lai maw, tua pen nang i ရှေ့နေ te tawh hoih teng kihih ding, tua kei ciang form zong i ting kul ding zong tua zong ong theisak nuam ing. Tua pen dena ka cih mah banga district court i a paidan khat hin, a dang pen civil court maw, civil court pen hi, bangci ei le ei khat tia kisuaina, en midang khat tia suaina, kumpipa lo a tua om lai. Tua kei ciang juvenile court maw, juvenile court ci ciang pen hi naupang kum cing nai lote, kum 18 nuai siate i vai teng zong om lai. In tua kei ciang tua တရားသူကြီး te i thukhenna pen i lungkim kei leh tua appeal court ci maw, tua pen khatvei a hi Oklahoma Supreme Court ah va pai a maw, a sang pen a va pai a. Kei hi thukhen mangte i thukhenna pen ken tia sa keng, tua hi ciangah ong ngaihsun sak kik in, tua dan khong zong om lai maw. Tua ka genna teng pen district court, uliante i vai teng, uliante i court ah a piang cih thu teng hin, a dang i juvenile court, naupang kum cing nai lote i court teng, tua kei ciang appellate court, tua kei ciang civil court cih tua dan a tuamtuam om lai ciangah tua teng bel mailam ciangah hi Zomi Seli channel pana no i lunggulhna tawh kizui a, kon lam pana a dang ong hanciam lai ning. Hin tua kei ciang a dang khat a kong gen nop pen hi courtroom sungah, courtroom etiquette maw, hin room sungah omdan khawldan zong tua dan a ong gen nuam ing maw. Bang hiam cih leh hi room sungah pen ken bang, hi room pen nai 9 a cih leh nai 9 mah tung ding, bang hiam cih leh amau i min teng ong la, tua kei ciang ei i court number teng, i ရှေ့နေ teng tawh kiho in kimu kul maw, tua dan a om. Tua dan hin တရားသူကြီး teng ong pai ciangah kiding, tua kei ciang lukhu khong khul lo ding maw, tua dan hi, tua dan a om kul, tua kei ciang i phone khong silent kul maw. Hin tua kei ciang kamphen laitak pen hi na min ong kisam leh pen a mai ah ong pai ding, tua kei ciang hi nang i ရှေ့နေ gei ah va ding ding maw, va ding ding in tua kei ciang amau pen na khut taklam ong langsak ding, tua pen kithuciamna maw, tua dan a kila, kipia maw. Hin hi dan a kamphen laitak pen ko kamphengte pen om lo dan a ong tuatsak le uh cin, bang hiam cih leh amau တရားသူကြီး ten ko i kamphenna, ko i interpreter te i ethic le rule ah pen, ko pen no i kam bek hi zak ei ciangah ko pen mi tuam ah ong ngaihsut lo ding. Tua ciang tua no i na kihona pen thukhen mangte tawh no tawh bek, tua kei ciang nang i ရှေ့နေ tawh bek, tua teng bek hi ding in, ko kiangah hi dan a na tel kei uh leh ong dong cih dan khong, amau i a gen lai, bangci, amau i gen lai ko pen ong dong pak cih dan khong, tua dan a kihih thei lo. Bang hiam cih leh ko pen om lo dan a ong tuatsak ding maw. Hin tua kei ciang amau i question tua lai, tua sung laitak zong pen donnop khong na nei uh leh lah i lungsim zong a koih phot ding in, amau a vek a a man ciang pen na tel nop om na, nong donnop om na ci tua dan a hun ong pia ding ngai ciangah tua teng ciangah dong pan le cin tua pen hoih zaw. Tua kei ciang တရားသူကြီး te kiangah pen tua ni a pen a tamzaw pen ei mite pen, aw ken tua dan a hih keng ei, tua bel man kei ci tua dan a gen pah maw. Hin tua dan hi leh tua pen gen ding hi lo maw. Bang hiam cih leh amau aw kikhum ai ciangah tua dan a na ngen leh pen mailam ciangah nang na vai siangsak nuam ciangah, manlangsak nuam ciangah ken mawhmai na cih ciangah tua dan a na thu pen kituak nawn lo maw. Tua dan khong ki-om ai ciangah kam tawm theithei pau leng, tua kei ciang hi dan a, tua kei ciang don kik cih dan khong pen, hi a pai dan khong, a ngen dan khong pen tawmsak mahmah leng hoih maw. Bang hiam cih leh tua pen i aw kikhum in a bat matan a ong lai tawh ong ciapteh ai ciangah tua pen ken ong deihsak ing. Hin na tel kei uh leh bel tua amau a vek a ong gen hi, a gen khit ciang tua hi leh nang lam pan a donnop na nei na ong ci ding, tua khit ciangah tua sungah nang hoihtakin dong ding. Hin tua khit ciang tua takah man pan courtroom sung pan a pusuak ta maw, khan sung pan pusuak ta, tua ciangah pen ko hi kamphen teng pen ko kiang pan a nong donnop teng na tel dan a na tel lo teng bek ong dong thei. A yang pen, tua hi leh ရှေ့နေ hoih kua hoih ding a hia, tua hi leh ken koi ci hi ding ka hia ci tua dan khong, tua kei ciang hi dan a ong hopih, ong paipih le cin tua dan khong ong ngen tam maw. Tua pen ken lam pan zong ong ngana mah ing, u le nau sanggam maw hin, pawlkhatte pen Mangpau tel lo, tua kei ciang a huh ding om lo ai ciangah hin ken zong ong telsiam mai, a yang pen kei i thu a pen, kei pen hi no pen client tawh bek ai ciangah, client to client basis tawh bek ai ciangah hin no i thu pen ken ong vanpih thei lo, ong van leng pen ken kei a cin i kei i ute a pen ken a thu pau tawh kibang maw. Hin no i thu teng pen zong pen ken an mite kiangah gen khun nei lo maw. Bang hiam cih leh hi pen privileged information maw, tua pen no i ရှေ့နေ tawh nang tawh bek kithei kul. Hin tua hi dan a kihote zong pen kei lam pan a bangmah ciapteh kul lo, kei bang hi dan a matan teng ka lak khit ciang tua lai lal teng pen a vek a pai kul maw. Tua dan a ciapteh thei lo ci, tua dan a kei lam pan a kei ka thu zui ding om ai ciangah in na tel lo sim lo pen ong dong thei. Ei ang hi dan a a cian ong dong cih dan khong, kua tawh kiho ding ka hia, koi dan hih ding ka hia cih tua dan khong bel ken lam pan a ong huh thei lo maw, ong huh le pen tua in tia tu cin ten ong mu ding, tua khit ciang palik ten ong mu le pen tua ei nang ding tawh, tua khit ciang kei ding tawh hoih lo maw, tua zong ong theisak nuam ing. In thugen mangte tawh i kimu ciang a pen no i gen dan pen ko lam pan a a ti ciang a gen kul, tua ciang no lam pan a hmm na cih le la ko lam pan a hmm cih kul, tua ciang a a phi pen yes or no, he hi lo cih tua tak a siang tak a ong gen le cin zong amau a ding zong liza ya ciah, tua khit ciang ei lam pan zong i pilna kilang maw, tua zong ong theisak nuam ing. Kong theisak nuam a pen zum i tun ciang pen bangma patauhuai kul lo, lau, i tun cil bel lauhuai maw. Thugen mangte om, palikte om, tua khit ciang thongkiate zong kimu kha in kilau. Ei ang bangma lauhuai kul lo, ei lam pan a i lungsim hoih tak a tingengsak dingin a don teng hoih takin ngai ding, tua khit ciang dawng kik ding, hoih takin siang tak a gen ding, tua hi la kicing. Tua khit ciang pawlkhatte ciang la pen zum vai pen amau naupang kimawl dan a kingaihsun in, tua pen la hoih lo maw. Bang hiam cih leh zum vai pen, zum i tun ngiat le pen vai pen khat vei tawh nih vei tawh kisiang lo. Tua khit ciang nauciah cih khong pen tam lua maw. In nauciah khong i cih le pen amau pen hih Tulsa County ah mi a tamzah i a vek a i case teng kilen ahih ciang a, tua pen nang minute 5, nang i min a sap laitak a nang na om kei le cin amau tuni ong dawk lo hi ci, tua dan a ong ciapteh, ong ciapteh ahih ciang a nang lam pan a tun bang dan a ka cih mah bang a zinglam ciang a na nauciah hang pen tua dan a tau mu tia pia ciah ahih ciang a, in tua ni a kingai thei na lo, a vai pen teng na pai toto in, tua ahih ciang a a dang ni a kimu kik in, tua pen nang a ding pen kisum mahmah maw. Tua khit ciang pawlkhatte pen Mangpau zong tel mah, a hiang pen kin khol lo cih dan khong maw, tua dangte pen lauhuai mahmah hi. Bang hiam cih leh hih pen kumpi lam ahih ciang a i matan i social ah om in kibei thei lo maw. Tua dan hi in, zum vai pen nang lam pan a zatui sit ding khong, tua khit ciang si sit ding khong hoih tak a, tua khit ciang nang i police officer te kiang a na gen ding khong om le pen hoih takin na gen kul. Hih Tulsa Court a kum 4 kum 5 campaign a ka sep a ka muhna teng a kong gen nop pen, zum i tun ciang pen bangmah lau kul lo. In i lungsim hoih takin tingeisak ding, lauhuai kul lo. Kumpiten ong dong pen hoih takin siang tak a dawng ding, don ding, tua khit ciang bangmah simpia kul lo, ong dong teng bek dawng ding, i tel le tel ci ding, i tel kei le tel lo ci ding, tua khit ciang hun man ding, tua khit ciang puansilh nikten hoih takin kithawi ding maw, tua zong amau, tua zong ong ngen ahih ciang a, tua zong hoih takin hih leng, tua teng ken ong theisak nuam ing, lungdam.